Oh hello, more ta hopunasi YouTuber war. Aji dinot mobile to hokolo. Mobile to apuni video koribo paribo, mobile to apuni edit koribo paribo, plus apuni hei video to ke edit kori YouTube to dibo paribo. Robo, etia loike zi dekhise, sob mobile re editing. এতিয়া লৈকে জি আপোনালোকে চাই আছে সব মোবাইলৰে কামাল আপোনালোকে নাভাবিব যে মোবাইলৰে এডিট কৰিব নোৱাৰি মোবাইলৰে বহু হাই লেভেলত এডিট কৰিব পাৰি আৰে মাছৰে বহু মানুহৰ প্ৰশ্ন আছে যে মোবাইল এটাই পিছৰ দৰে এডিটিং কৰিব পাৰিব নেকি Finally, itiyar pora YouTube video start koriim so hokolwe channel to kolok AGUWAI loi jabolo support koribo.